Rejekkèna padâ bân jâng-bâjângan. Ta' èabâs, noro', ètabâng, ceppeng. Mon terro èkennèng ajâng-bâjângan nyarè panyandhârân. Ghulâ nga' nèka nè, bâdâ panyandhârân. Kan jâng-bâjânganna ghulâ bâdâ kanto. Nèka bâdâ panyandhârân. Ètegghu' bân ghulâ makè paèpoppowa. Sèra panyandhârânna? Iyâ bânnè korsè, Lè'. Nyandhâr ka Allah. Polana Allah la marè abâsto. Abâsto ka sèra? Ka dhunnya. "Ya dunya, man khadamani fakhdumihi." Hè dhunnya, sapa orèng sè ngabdi ka engko', kakè ngabdi yâ ka jârèya. Sanèka, paham? "Wa man khadamaki," sapa orèng sè ngabdi ka kakè, "fastakhdimihi," palesso orèng jârèya, padhâddhi haddam. Dhâddhi, empèyan molaè ta' dhâddhi haddamma dhunnya, ngabdi ka Allah empèyan. Pasèpa? Lako, terserah, Lè', jhâ' nèro'na rèng seppona, padâ, nyervisâ, padâ. Bâ' èngghi, Bang. È kamma empèyan mangghi'in nèng Al-Qur'an bân hadis, Allah nantowaghi lako. "Hè, orèng, alako tanè." Adâ', kan? Adâ'. Lako napa bhâi, Lè'? Ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, lako rè sè pentèng aghuli. Aghuli. Ayatta polana ayat ghuli. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang melata aghuli è bhumè, Allah sè nangghung rejekkèna. Kor aghuli. Lako pentèng kèng jhâ' ambuwâghi. Kodhu bâdâ sandaran, sandaran vertikal ka Allah. Pasèpa? Pas nèka, jhâ' jelas, kè. Mon lako kennèng tèro, kèng rejekkè ta' nèng tèro. Sajâpon bahasana Zainuddin MZ, Kè Zainuddin MZ almarhum rahmatullah alaih. Kenapa? Banyak campur tangan Allah. Takdir, kan? Bagian dari Allah. Nèka sè èkoca' ma'isyah. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Carana kadhi ponapa sandaran vertikal kepada Allah ka'dinto? Sèttong, kaulâ bân ajunan nèka paistiqomah ka sè budina. Palebur amolod, pabânnya' maca sholawat, bân palebur maos Ratibul Haddad. Mon tempat ka'dinto èmaosaghi Ratibul Haddad, jhâ' pon sadhisa salamet, èko. Mon pas bânnya' sè maca. Oh, super salamet. Adâ' makè bâdâ gempa-gempa, insyaallah aman ngaten. Kecuali malam Jumat. Ta' patè aman. Kan tektonik. Itu ya, pecah. Habib Zain bin Ibrahim bin Subaid adhâbu, orèng mènabi terro tekka hajat, ratib Attas. Mènabi terro husnul khotimah, ratib Haddad. Wah. Enga' lakè binè berarti ini, niki. Ya, ratib Haddad, ratib Attas. Gus Najih adhâbu, pottrana Ki Maimun Zubair, "Mon terro salametta, enga' saktè-saktè sè nèng Attas. Mon terro husnul khotimah, Haddad." Karna atèna ratib Haddad ka'dinto para rabu bâdâ nèng sèttong bâcaan. Coba laèn adâ' rèng bâca tello kalè, tello kalè. Bismillah, walhamdulillah, wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Tello kalè. Amanna billah wal yaumil akhir. Tubna ilallah batinan wa zahira. Ya Rabbana wa'fu anna wamhu alladzi kana minna. Ghuru tello kalè kabbhi, ghuru. Kèng sala dâpa'. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Pèttong kalè. Pèttong kalè. Intinya dari situ. Ya, bâdâ pa' kalè terakhir. Astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Ratib Haddad nèka memang murattibnya adalah Sayyid Abdullah. Tapi essèna adalah anjuran dari Rasulullah. Kenapa? Bismillahilladzi la yadurru. Dari Nabi. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Dari Nabi. Tasbih dari Nabi. Betul. Jadi sadhâjâna ka'dinto dari Nabi. Yang cuma ada dzikir-dzikir khusus sè ka'dinto memang tertib dari Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Makana, mon terro salamet, ka'dinto baca, pabânnya' titik-titik. Ratib Haddad. Ghulâ compo' ratib Haddad. Bân malem Jum'at. Bân malem Jum'at, ghulâ compo' nèka bâdâ istighasah kol 12 malem orèng 6.000. Bân malem Jum'at. Bân marè maghrib, wajib, santrè kabbhi, ratib Haddad. Marè sobbhu, ratib Attas. Lakè binèn. Kèng mon pangajiân sobbhuwân è compo' bâgi tambâi polè bân ghulâ. Ratib Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Bâdâ, biasa. Ècabbhi ghulâ. Polana ghulâ orèng NU. Ngghi, perintis, ènto ghuruna perintis, muassis, adalah Syekhona Kholil. Bân yakonè napa bhunten, sanad keilmuan kita itu pasti nyambung ka Syekhona Kholil. Aghuru ka kamma bhâi, ya. Sanaosa ghuru ka Giri-Gilan, ya. Pagghun nyambung. Aghuru ka Sidogiri, nyambung ka Syekhona Kholil. Mbiyan nyambung, aghuru ka Tanjung, ka Syekhona Kholil. Jhâ' sini santrèna. Aghuru ka Sokaraja. Wah, ka Syekhona Kholil. Kabbhi Syekhona Kholil. Jhât kassa jhât bhungkèn. Bâ, andi' rotib, nyaman rotib Syekhona. Mangkana koca'na rotib nèka polana napa? Mal-amalan bur-leburna, sè istiqomah. Beliau wali-wali kutub. Ghulâ bân sampèyan senneng ngakan kotok ghâllu, ra. Bilâ sè wali kutub? Malah. Malah. Ghulâ ghi' buru apidato neng Kajar, ghulâ mator. Iku, yulangna polè bi' ghulâ. Tikan makin la tobuk. Sampèyan neng tang ngèdingngaghi kassa. Dinggi gini. Halo? Mon lambâ' rèng wali nèka masyhur. Maksiatta mastur. Maksiatta mastura. Walina masyhur. Mangkèn rèng wali mastur, maksiatta masyhura. Bhender, èngghi, bhender, bhender. Mon rambâ' orèng alako maksiat, tek-ngètek, Pak. Wali jhân bâddhâng mon lambâ'. Ayo. Banyuwangi kajâ' rèng wali, maghi ta' sèdhâ lè, ècap wali lambâ'. Kè Hamid Pasuruan ghi' ta' èdhâ ècap wali. È Sidogiri, Kè Kholil Sidogiri, Kè Hasani, ècap wali, ghi' ta' sèdhâ lè ècap wali. Kè As'ad, Kè Zaini, Kè Hasan Jenggo kabbhi, ècap wali, ghi' ta' sèdhâ. Mangkèn nè buru ètemmo, san la wali, san la sèdhâ. Mon ghi' odi' ghi' adâ' rèng ngècap, jhâ' lèma wali, jhâ'. Mastur mangkèn nèka rèng wali nè, ètemmo sakemma ghânèka tèngghi, sakemma maksiat, jhâ'. Masyhur, oh, jhâ' bânnya', kor la kenceng, ya. Tèngghu TV-n ghi. Arèya, arèya, arèya. TV. Tèngghu, Pak. Asli nyarèdhâp. Allah, hormat salamet lagi, Pak, ghi. Pengumuman. Sè madhâtengan bencana alam ka'dinto ternyata maksiat pon sèttong. Napa? Zina. "Ma dhaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut." Tidak tampak dalam satu kaum itu al-fahisha, perbuatan zina, kecuali illa fasha fihimul maut, kecuali akan diratakan, èpatampa' kematian-kematian. Bagus dhâri penyakit, bagus dhâri bencana alam. Zina. Jâgâ bu-anan, Bu. Du'aaghi bu-anan, Bu. Pak, du'aaghi. Dhâr salamet dhâri zina. Jâgâ. Jhâ' bherri' kasempatan. Jhâ' lebur bân du'anan, neng-enneng neng sèttong kennengngan. Karna kancana sèttong sètan. Mon bânnè mahramma, bân embu' kaduwâ arapa? Bân embu'en duwâ arapa, dhi? Enga', mon bân lakè' binè' terutama. Nèka mon kèng jhât atoro' Syafi'iyah. Kodhu totop kabbhi mon di luarna sholat. Kan iyâ, mon dâlem sholat. Bukan, kèng luar sholat kodhu totop. Mon kèng jhât toro'. Tapi ternyata mon bânnè madhab Syafi'i kan. Sè toro' mokana di luar sholat.